So my sister tukuburiga aba babiri mbatirite paka ruguru bagatuomera bono buri mubwa ino burugura iga inkige kugera mu gutanga abagatia mbatira iga muna abande batirite ino mutigare muri rugura buri mubunda mancho murigeria Obosongo Vibes Network kaka nigo tutagetogo cyake sabari kogenda chisemo kiri cya kamera na keritwesime naba subati gete bagonte bikaka biyore biyande mbora aba muraba minto mumuro minto yomo ngo turwania karesegi akare gutunererio boremo mama tutigerete wono ntagete nchake sawari lakini mission yanene ya moyoka one mission ntagete kogenda ntagere story y'abasubati yabo kana tegere story y'abasubati yabo ndigi mumuro yo mwabo ko barwani bunere botambe kanje bunango kora kurwabo togenda bakamagondo totema ku understand omugondo yo bakurwanirigwa ngakiore ekyagranche na tebire tinkonyara gotegera side ya moye story njengo tegera side chance nandi tigantebeiga kaka ekero kwandangeiri bwebange ekyagara nabonda akore story ekogokia wasete ekogokia korengana nenjera twanyore ground kire ngobono utararangeri kaka ande kare chunguso manyenga mangana onare burunge ekyagara ngojija nje no koriyo bae nasibo. So by the end of this video utate korigiri chiwe rimo ine nobo maene abasubati aba nkorwaniririgu baroboremo ekyagara richi koria Kenya rigotebanga abasubati mbabwate right yo kwaegwa oboremo bwa Bible na bari gende mugo totobera mafuta kaka akirende na mafuta to tumeka isika. If you want to support kaka sungura na mafuta gari ula ile appreciate and God will bless you abundantly. So tochake sabari kogenda chisemo chiri chia kamera kurwabwa ntomanya mange ngakia kogenda mancho murigereria twaikiro mochie aiga buna moigwa gakuru kwa motembe gera se wodi ya kamera actually chimita nkaigo kurwe town ya kamera buna wikirari kamera junction ye chipigipigi ari osoko boko gukurio eraminera goswa mabo chigocha mwinabo katika birabu no tore story ya torentire maiga buna nachika kwatebya buri tangani ne story ya abasubati babere baseriri kuru mwabo na mumuro mwabo basubati abo nyasaye tayigete kubakonya banyore chinsobo una kawaida togoteba ka kenseye okonyora buone baati na ende tari bonsi bakonyora nekero tanyoreti igugwa kire nyasaye mbiya mono. So basubati ababere nyasaye tabakonye tweka konyora chinsobo na ende rero lichikoria Kenya nigo rigoteba ngaki musubati anyuwa mutanyuomu ati rubure musobo eri abagusia abasubati bagwiteranga gakire ninduko tonyuwa mere gojari jinseito bone mubwata tatika tutigera bamura lakini ichikoria Kenya nko mwariro mwana omoiseke right yo watirwo boremo sobo tato mwabo aise gotaka bona aba babere onyemba igete konyora chinsobo korengana na machika Kenya mbabwate right yo ko inherit obori muburi bwa tato mwabo na barabo batirwe banyorese bakwagacha no ara igoyo mobo ntagete atwere somugano yo ngakiore na endege konyarekana kaka ntorigie bantu bande bari bakurukunga stakeholders bari barasama nganaya toteme ku understanding what is really happening na kikuru kubaba marieta njenguru ndato kwa ne sauti yake njenguru kurutu kanando yo nyachotinde seite rugorali lakini gamenya tasobore mubo umwana musubati ominto para kurugora sabuna tore igo bore mubo menyete no bu mwana omusubati omino oyoro mwana waboneke gusi no tomenyete igagurita se igagurite bona akagutigororo rende ona kumurendera rende bune kurwa mangana ya batu aseretigo no tomenyete. Okay. Omugano yo ngakyo chakete twere sango mino mbarenga mwarenga basubati aswati tole saba bata babiri bakure tutigarite batano
aba murambarenga muri abamurambane aha babiri bakure babiri nabo batigarete uyo kogoseri no yionde bono neroro bana twerera ngo mugano ngakiurenge guchewo cyo omugano oyo kuruma muminta arenge moyo buya twamenyete nabo tumenyete gucha bokongo bonde butaiyo lakini yegaika gati kabere umusubati oyo mukamo muri oyo minto kwete akaganie cha ya mama umugambi okurukumekanya nanje tibakasenga ya itesti twa asimegete chingeni na tugurete chingeni echo mo chief mo assistant chief nachete agatugura chingeni agateba nga umusubati oyo obulimo buno bwaye tamenyete umuibuli oneka ari moya akamotebi nga inche na atireta abana banenga koro bulimo sinde ne monga yane umuibo umugambi oyo kera tugurete nachete mambia yagasapa mama mabira lakini igoto tebe nga mamumino kare moyo abamuraba ye bane nabatirite obulimo kiro omuntu nabatirite asa komenya emonga y'omungi nagebwente koba mono ewente koba yo mumuro mokogoti bunango tebi wono timanyite mumuro mokogoti yerekera ari gwaterwa ebenga moya ari gustari moyo oburi mubwa embu atambugete semonga y'omungi nabatirite lakini ari beta aba babiri bakurwana nyuma akabari basechaye echaye ne kaguna babalibete ekerale ne compound one kerale moyo kombre ni nde yonsti yali ngoromba ari gupinga mpaka buna kwete nalia kore to mutienyo yo monse inwekera muri nyumba basubati ababire nabore giti asemo komenya usega abatebeti kingo kwa ebenga muchiti chinseino bwona ige monge yana no mokomenya mwa bangite manga nabuna yike na muri moyo mama minde kera kwete natebete ngabana bane sinakure nabatigire nabe kiagera mtu abwato bokongo kururitanga nigoro yabasubati abo abanyomere gocha seino bo mbato chandete okay bono ekera kwete mama mintu ntubwato muchando no nyene ekera rusiri mocha ri muchando nororore binambye karanste kusudi bakubolinga ingitokuri nyumba tutaliko nyora basacha bakega ikera mama ekera tinde kwa koru mutienyi bakagenda mugondo bakarabye ekagu bakabekanse bagiyatira bukalia sumu iboli atakoretaki atabatirete umugambi achituga chikotabyo umugambi agateba nga igubuna mogotebigu mubwenerete komenyaga ekamanya goikera umama minto obukorirense kuru 2014 yegete bono iga eburukane yabeta nonya tore gatiabu pakenjera ntu atichire tu mumuro yu minto makobati na to tichire tenjera ntu abwata astware goeta mumuamate umuamate yaga ikera aga to tichira nerenjira bono tugasoa goeta obori mubumu muro kabere bono yachete goika katika bere gaiga 2023 mutienyo 8 tariki 28 omwana oyo mumusubati yo minto oyo gorito burema nabwa mumuro yo minto nabwa teteni ya ng'ombe kera bwa teteni ya ng'ombe nachite kumusabye deni ye mumuro oyo bono kubaseri oyo mumuro oyo musubati yo minto achikusabye deni ya ng'ombe amoeta agachikonyenya ekera achikumusaba ekera musabite litanga na matayatinga nakaneiro omwana school fees tiganchendi ngoreki ngwakane bono yaikeira ose aikeire eburukanete yo morembo taiyo oikire bono omutumeire omuntu nyumba kumigenda omotebi akoide beseriane anyenyete ng'ombe motebi akoe beseriane nchiko koraki na nje nkorere muchandone ntwika gaita ngukwana turi n'umwana musubati minto ntwangaini nere tutari gukwana nere pone kero basabana ntware ngompa araga bagusabanira na intu tukari compound ikamanya goikera eburukano njabete paraga omumuro yo minto agasoa kumurama ekera asoa kumurama nachite manga kali kopi ekera ali kopi ekera igungori kiropi nachite agatuma umurisi oyu mumuro yo minto bona agachi agatuma umurisi ekera atuma umurisi oyo anduru no yo mwabo tenisi mpate beti umurisi nga toikire kulika mangana opiki agera na toimokeretie mioro twaikire koira mangana polisi bono koraki kendo motebi no nyugwanja togende bakamanga turusia mangana yororo tucha kugambira kagaiga nali liachiete koigwa akabura bono mumuro yo minaka kerachi koigunga amangana ikire kwirinde polisi akabura ekerabura chiaringi saina ya butuko kero chiaringi saina ya butuko kerasogete ntuntokoretiki
ntumanyeti ntu nyumba tuli twararire tukuigwa ebikuro togosoka no tuli n'omwana oyo musubati ominto n'omwana oyo mumuro ominto tukuigwa ebikuro togosoka kero twasoka tukumanya tukuigwa omong'ina oyo ogoteba ng'a abamura ba musubati omino barusiri bundi nyumba bono ekero bakura bagakura mbakure tisikoka bundi ningo bono oino mumuro oyo ominto okay bona aba bagukura ningo mukaya no muise koye ogoteba ng'a na ekero omumuro oyo ominto asogete rituko eri kegima chinse echo omokungu akamobwati korumaiga nebikuro okay ogoteba ng'a bono inumu na bantu bande mwamurusiri nyumba kusudi ng'a ekero igwete amang'ana achire polisi yani okora ng'a oboete akarora ng'a ngochande gokora ki kobwatu agasoka ekero asoka mukaye n'omoiseke bakabwatia ebikuru korumagega kero bakura bakabwati bakaso omwana oyo omusubati ominto agorete ogore momoino aria agachete okorora ng'a abasubati bamino bande basogete ng'a mbachiti atano basubati baminto oyo mari keumbu oyo mari kigati musubati oyo ominto oyo ng'ina Andrew nero renge sengereri lakini abana baye bakagura oborimo gaiga no bakaira na gocha bono bakaira na gocha gaiga bono naria sogete yani naria ebikurire bakagenda baka Odenis bakagenda bakaruta amagenororo bagasari bakabochora bakenyumba bona abantu bakoimoka igo bakoimoka okorora ng'a chukinja arengo uno mokungu oria kura ikenyoro gekaimuka Ucho Dennis bakagenda bagasari bakabochora amabati bagoteba omotene nkuoyo orusiri bundi nyumba esauri atenengete bagakwana amang'ana amange riri bakura bagatoseta ekero batoseta tari abantu becheche barenga barari n'abantu barenge ekenyoro nokeroche bagototebi ng'a soko gochia ninchu motebi omomuro omosubati omino arente bundi bagakura bagate ebinto isiko biarenga ororo bagasari ase obweng'e enyumba bono iga ya omoibori bachogete batagorete yani bagatagora amagena aria bare koruta ekero baruta omomuro oyo ominto kabere nero ochete kominyokana mokaye nomoro agacha kwaseri korusiko kiagera konyora obogima bwitu bwakorire ki bwaerire bakarenta compound yagitire bagatagora isiko bagakura ekero batagora isiko bagakura obotuko obuntu araro ororo tugachagaiga tugachirike gimagaiga ekero twachirike gimagaiga tugakore wiki kero twakore wiki ekero akora matuka abere agachiagacha akaenda tarehe 28 agachiagacha omonto omore amang'ana ayo omwemusie akaimukia mokaye n'omomuro bw'enyumba ya kane korokwarita bakagenda bakaira mokaye media karatiga enyumba ya kane bono what do you mean enyumba ya kane enyumba ya kane tato minta agwate chinyumba sita 6 oyo monaro ta nyorete mwana inumore nyumba ya karenga ntutule nyumba ya gatano okay ono nere yo omong'ino omomuro yo minto omuyamusie oyo bwayere rugurabo bakaimukia musubati oyo omomuro yo minto bakamoira bakamedia kero bamoira bakamedia amang'ana akabeku media bundi okorire ki orusi gunyumba oiriru kero arusi gunyumba airu omugambi oyo omugambi nache tukuru kumekenya akarangeria abana abo ba musubati ominto bagacha bakamoinoga bwasagurite oboremo ekero ache tororo bakorete ki ekero bakonya kugamba bundi oyo agaka esimi agakera omugambi oyo esimi agateba kira bundi ogakera esimi riria chikoigwa eriogi ria abanto ndire ororo ekero tokomobori ng'a omugambi ekero ebinto ebi bionsi biasarikire naende otookire ninge ekogera ebinto biaito bigosareka ekero aigwa eriogi eri goetera esimi akabutora esimi eri ekaba mutecha abamura abamusubati ominto bakabekerwa rasima abamoriki omugambi oyo akamanya kobatebi nabaire komanda ya Gisonso kiagera garorekanete ekero esimi yare kworokie kwerende Gisonso ya matega bonjari enere iyo ekero esimi yare kworokie ekero bare komorigi igo bare komorigerie kwerende bare bamuturageti bono eborokia asare chinsa chinde yaika ya network eria koraki yasira nabo bamorigeti
kero bamurigiri ituko rigima agachia akabura ekera abura ekere network eri abura bakagenda manga bakarika opiororo bakagenda bakabekume kero babekume bakarusi gororo gwetera nga boyene mbakorete ki mboyo bakarusi gororo bagatiga chisimi ororo chibwatira ororo lakini nonya chibwatira ororo mbagenderete mwe musie nagenderete goteba nga babeke ime lakini rende gikaba nga boyene gotaiyo omwe musie ni interest ki abwate goche family ene gose mumanyaine morabaire omwe musie oyo nabwate chuki gwetera abana bamusubatio minto oyo bakoriketa chiro ata support gose nero renge support enene nande nerogere nabubagerete arekero giki kiare nkai baitanerete bono gwetanira uko baitanerete igo baitanerete gwetera igari nera bwate abori nga kia kugure igari nande tajit school tuchuko bwikana nera okay aina yabo aina yabi bitene bibi no wete sichakirete bono igaikera omo bundi oyo gikaba montoyo magake simiata bundi ororekanire bonjari igaiga bakaruga ne gari oino mwe musie oino mumuro yo minto kurkwarita bakagenda bakanyora bundi okire igare polisi ya Gisunzu bakamurusia ro bagakora ki bakamorenta ekero bamorenta ororo abasakia mangana mbachete abikira mbauti mbachete abagambi bonsi mbachete barasika bekwabo muine kerajicha kiagera ntuntu ari kororekana ntuntu takeiri bone kerabe ku muina emete muino abantu mbaje toro chisirimbi chikabugigu bagachororo ekera soki gukurwe garime igatuka takoretiki nonya na aramata bwati ekera tabwati aramana bari buya omugambi oyo bakamanya guikaransa bakagamba ekero bagamba banacha ego banachete tokoreki ntoto kasumuchi yani bone baraseye kaigwana ngamo basakoreka no muchi to basugutuka sumuchi kiagera nintu tole chisapota chinene cyukurusi bundi nyumba omugambi oyo akamanya ko imoka karangeria abamurabe kenyoro bakabe nyumba eri yeiteri imonya choti bakagenda bakarabia matoke mugondo akabatire chai yakorete chai yeito yona yo moibori agatira bundi agatira numusubati oyo mugakwa yatakorete ataiyo kero twachiko igugo tukarwa twachete tukamubori ng'iki umugambi echane yeito ebinto nebyeito amatoka akenyiru ngure gokoraiga agateba ng'ainu mutakiri gukwana ekero atebete ntutakiri gukwana tugakira rende amang'ana ayo akagenda koti achiete koti mang'ana aino agambe tukoti kera agambo koti mumuro oyo bono minto osaire gutumika abana ba mumuro mwabo oyo bateire obure mokomo osaire gutumika abaye umwana uyo minto bono yango gotebia omusiko yo gatano koboko komongo yo gwokobe igo bamosetete mugunda sare gatore chae bagakari ugeri igakagenda ruguru na akagenda mate bono koboko oyo mwarengenere oyo minto bono bono koboko igotabwati koboko gose koboko ngo iyo iga abutogete iga kiabuto oko eri ugari kagenda mate rinde rikaenda ruguru bono koboko omomuro oyo muitete ngina nabao netio boremo akamutami akagenda kurwa matuka ayo mbona achete egachete kusutie kina kiarenge imeki omwana oyo minto bundi ya amuitete litangani bamuitete na mukaye eri akaberu omomuro ya akamuita ekineke imeki arenge one kire kineke kiabera ime kiagambiru kuru 2023 2024 ingima paka 2025 eyo bono to tore ngiraero ya kigete tale 20 na likineki ya tugutetu kusudi umusigari obwate kineke agateba inge transport ngichere nja kurugo busaiti bwo moelio umusigari ona bagatumire chibesa n'umwana uyo minto siringi 500 akamanya kubura pi narangeiri koti akarangerigu pake namba yesimio koti naire umuchachi naire ekararangerigu akabura pi ekarabura pi ekineki gakora kigatuguterware egachiwa ika matuka abira akaera bundi oya agachakarabia matoke ayatigarite konyora arurense akarabi ekararabi agateba inu mutakiri koba mbanyora mukuraraga
igo ngusamba kanyumba ka usentagure nagenda kwa mugambi umekenye nkamweresa mwana uyo mintu buna bundi agototebi mugambi oyo agantebi ninche ng'iche eria kabere nkamotebi amatoka arabiu kiagera buna bigo koru ngogenda ndi nakora ki namuriboti agantebi naigure tachieti gocha ebiba yaito yaruseti gusiko amenya isiko abu mindorogoro yamenyire orora amatuka amanga ng'emyaka 5 yaruseti gusiko nkamotebi ebibe yerusiri n'omwana omomuro oyo minto ebibe yanyirete sikirepu nchuga akimoto konyere kiagera ebinto bietu bigenderete gusariwa ateba ninche ng'iche Wancho murigereria onero musubati onde oitwa tebi bage tokoboko ochina baumie tokoboko sana ogototebi mugano umwenge asingi musubati omino tweresi ngaibono gwasome togoika ayo some togoika form 4 okanyora grade ki C minus mwaka kyo 2002 kai 2002 ndoje C minus ni grade kyange ko sana ngikie kuri tokoboko koboko na tirimbo getenganya na ari gutimboka kurunganya bagotore chai ngachikobarigereria momuro minta agasiaruka kora kambori ngio gotorigeria gasakane karingi gwache kurigia ngakira irindara chingo chikonjokeria kabere kumurigereria agasiaruka gocha akangurige kabu nabwate akangwani oro agantebi tubase gutirimboka uchiabu mukaniri mocho ngigwache kurigia akamana kumbwata bakangure simi nabwate bakangure kabu chibese nabigite ime bakaira chirububere bakamana kubwata bakangaka momururi akare tumuti kurwari akangita ngina akambwata chianga no momuronde nero mwabagacha akambwata kurwa mauriko ngacha koigurioko bakongita timaiti ngento bakangaka ngagunsi rina gunsi tincheti kwemanya guchi gutaboka nganyora ndamanyi ngoka guchi komnyaka goikanga myaka bakakemera ngaripoti ngatebu ngende nyagitari kurunya gitari ngachangalike ngakore kwende ngari no gochinya gitari ngasachi epitiri kana sachi epitiri eyo nanya kora kende ge kore kabakabona bakabona iwa umusigari akandegenda orete lirube lya nyagitari ngochi koiro nsaba chibese ya stimbwati korwelio na tali rekera obisi wana iga gana areta lirube bomodio irube lindi anya gokora kende bakabona na orire yobona omumuro mino moiboire endeyemo tari kuri nyombende ai bakomo ekerangira ekera chita kambwatere ekwirende omwati bogeti akamanya komatenye na chite bugane nkanyora abana bane ngatinde ko musacha ngaka ni ruchiombe na chiri kumusabo bulimo bono ngochigokwana nje mwati muchachi tali kunyuka abana bweno bogweta goteba aya nje nanya kwenda ndo nande timbwati bana abo nande nanya gutinde kamusacha andi naonde kakoruma mama kwetu 2014 nje naonde kalioka miaka erenga wigira bana miaka mbwate na etani gyo 35 over 35 years mwancho murigereria obosongo vibes network mwaigure kuno musubati uri aresa mangan tintageti toso story nyinge story yatoreta neye moyoka obagoteba nga mumuro mwabo nko baseri are kurwa semonga ya ngina egasiane kaka kerna chira schi family tari ogwetania abantu egasiane no kurigyo bo maene igonye gokondangeria se story yao wechoke kiagera maswali ndatware na mange ayandara abase gukwengira aiga nigo tubwato mumuro kuruko Benson oyo bateba okubaseria kurwa sobore mubwangina na ende goikanare komurigi ekiagera na ere story yebetete ntagete tukwane nere diswali ntagetaira neri eri morioka nobo maene ngoseria ara abana bamwabo kurwa semonga ya ngina yabatigerete kurwa abona atweresa manganande then from there ntogende paka mugundo togende gotema ku understand obore mubunga kibore kurwa bwe karatu record y'abantu abonse ayo murigereri nabo konyora amachibo manyanga ki ningore bobe ningore buya nande ningotakere go change beni mbiyore Ndiyo mono mudagi. Maritane gurukora Jessica Kasungura. Ngona achire sebaswati bamino bamenyetari mu cyuri rugo noyo manyite. Kabisa. Bagonte binga kaka twakurangiria higa yaya nkoseri gutore kurwese mama. Kwabori yanga kimogo seri gwikiagera abaswati korenganira chiko mbabwenderete gwaterwa se bakomenya. Bagonte byaya mu murumi ntokuruko Benson ikago to seri kurwase monga ya mama tatageti gotorora. Gitanga ninga cyukuru kwa Marietonsi.
Moraria serie tengoro kupenison bundi nyachot. Nje no moiberu gwenkeria simwagenda. Yes. Ritangani na bongo nengambi yamana sogo cha kwino. Ekogera yande ngora ya igwera tore kurwa sechiri chimiti chibigo kubigo tangaswa. Nanya ko yakeramo morari ondogo chamuna bono mwachire ugutuburania mwaboria nsemina mwaboria nseme. Ritangani na irane ringambi yamana sogo cha mumanye chinsemo chonsibere. Yari mukumanya ubumaene gekogera mugwanda kubeka se public y'abantu gotegerera nari bakumanya ubumaene ngamburo bibura ingoso rigoso rya pension n'abana bamwe abakinyaruka ngayiribere yabana nje nabonda irane ringambi yamana sogo cha okay kubwati kurwabo abana bari n'abaminto kogera abana bari n'abaminto nabo bari nyomba abanyaruka babere kero bari nyomba abanyaruka babere nchebuna bagoteba ngango basarianda kurwa sema ngayo mongina undete yo basari kurwa sema ngayo mongina nonyeni nunko genda turi bakasema ngayo mongina monyerore na ende mu understanding ampara ibako yetumeke mongeyo ari muraro maene ege kogera na undo bara muna bagocha babatebya baba siko batebya borimo na nje monyora yande kurwa sende egera mugo chikobeka mangana yatukanga kero muntu mwaisane kirenga aya mwabeka na yobo maene abana baria eutoraba murabane omonene mumanyo yo kabere ngwiri ya moyo gatatu nkebande na nche ncho makogoti ngoro kupenison igotutire tukuruwe para tukaikaga se mugetebu na osuru bagoroiga aba murababere bagatira bagaikira osuru bagoro na intu babere na rusire tokoruke banda mona inche tugana barabu tugatira tukana Rwanda igasomungi nabegete nyomba karumungi no mintarenge moyo yani amare maino ya mumuro mino yosirete bokana chugatiga umungi na kabero ka harimo babere abintu aba bake babere lakini endo mungi na kare moyo tatende go tiganda nyako menyera nyuma motaranje njiko chirogoro konko nganya abana bari nyomba amo banganya uchese mongeri mongeterogoro ekendo mungi no mintaga chagasira kirasira nabo tuamenya no bwama tobuya totabwati kwerende bokongo gachaga ikabana baminta matusi kiangwa bakurama mangana machafu na mogende kinyoro moigwe naye no muchibo ituno n'abantu nabarangerwe kinyora na mukwe gwa mangana tukabugare nde monganere site yo mongi nabo rubagoro kurugoro ere katatu wabwene tukunganya gucyaro rokurwa site yakagara gusene robe kwota ye kwende bagende se monge yo monginere katatu wait a minute ego gwetania igesi mwasukire to mongina uburi momboro nande ensemo chiaka isatu uburi mombori site rugoro chiaka isatu obwara bababere ubwo mongina karenga moya tuwa moya tari kurema kunaba murabane tuwa munachirete nemonga yo mungina sabwe ndokorema nabana abamintu kinyaruka wonekero mungina asira wono twatagete barwa kansemaka bagende mongeri yo mungina ntondete yubaseriri bagende se monga yo mungina iho inubu naba murabe nkeje mwanchira netenga giba subati baminto tikabagende ubole mu buri bwaro waso ndete yukubakuna se mongeri yo mungina ego nto understanding na obari nyomba ndete yukubaseri bagende bagache ruaroro amangana itwaja gambire bakano na somo dio bakano na soba chibwa bagambi batebiwe mutagwa nja murwa gantaka ababandi na baru batira mbabwata abana ekogera abana bali baminto mbabwata bana mbuka bali muna bali baberega mbabwata bana ntunto bwata abana tukwere school batewuganya karwa abana bo bali mano nakachaka batore bayirira abana school muirwa ari semongeri umugina mwagachirwaroro mumenyaroro unditeje kubaseli bangire igabona inubore mumongina amenyete emwari go extend yani mutire buna muarenge buna abandi batirete igamare mainonsipi agatuomera chieka isato emonga yomongi abwese basubate bamino bono bobwente kunganya gocha kibakwangira rende wono njuge tusinyete ano nabagambira mangana ibaka basinyirwe wa mwancho moreri yajibono toko badebinga ki kaka otegerense meyemo igoko nyoranga gwasirire ono otra bas tujage sabari togenda mugondo turangiria basubati abona mu muromo abako baro batueresere nengi bangire ko nganyira sababu niri yoburi mu bwabo kiboro bono tumanya gukwana sieka
Turagenda kwanza. Dio. Kurati. Ruth irangora. Yani echa yengo inere. Ya. Abana bantu mugakarete tegaiga kurwa bakasemete. Okay. Tukabana chiraga. Ono buli mugwito bukaenda mwinande bukatiri bukamwina ari gwe. Oh, igo bono. Ubwa onge bachagirete. Imu ino bugakari. Okay, twende bono. Twende se. Nere. Monga yomungire nere. Monga yomungire nere. Chagireta. Nere. Ne monga yomungire monde. Monga arutu njwa. Ochigen tungo bateri. Tuguchakira ruguru. Kisibaho netimisi. Tuchakira tutirimbokeiga. Karati gokoni. Nje gento karati gabaoni. Egento kiandeta neke mo baba. Oboremo. Riswali egento kani giatoreta ngaki mumuromino ngokunereria are. Oboremo gosenko baoneria aro boremo taribo. Tari kitari giatoreta. Okay. Wone kara kuneria oboremo nakinata katweresa ngaki. Oboremo bako baonereri. Nkaibore ngakibwate. Karati gaboti omuntu gorete. Omontere nataka koni ubure mubua is up to him. Warore. Omogo. Bona iganto igwane boli nende. Sa twenda bunateba. Twenda bunateba. Twende. Ye. Mono waitiga. We. Tugutambukira ndonse. Nakinataka tumanye. Okay. Ererie chimongo mate chire ibere. Nero erogore yaino. Nere. Okay, echakere tarai. Kiagara ntu serikali nere kwambe bina ntu twacha kotakara. Okay. Bas. Emongeria ino mongina abwatende eresukuni maruguru. Nere. Sukuni maruguru. Aso chimonga chire ibere. Ese compound. Nero ali se compound. Alafu buli momborona hende buli watata ibuli ruguru. Nabwo. Buli ruguru nabwo. Ngai buru wete kurupakare. Ali se sukari keri. Ali timesono nyare ko bwa timesono ojene kamera yima. Bochakire sukari keri mate. Ogende kengeka. Ogende kengeka. Igaikari se sukari keri nande. Sukari keri mesieri moina ali. Ese sukari mesi. Emetemberi gotira iga. Ase sukari keri eke. Kera so ese ekrangwet kurmaega kurmoino. Okay. Ali gotira. Kamanya gotira. Igaikase omosabisabi. Mosabisabi yorogoro. Bono gatiga iga oyo kore mororo. No muranda tebo musubati mito. Mwana musubati mito. Neru kore mororo. Okay. Bono ndo asto korema iga na mpaka ali. Kurwa paka kengeka pakare. Kengeka paka ali seme somo sabisabi yori otiri ali. Ori otiri mbogeteiga. Gochirogoro gosebuchi mata. Kuchimata. Bono aiga nkwaino. Ngweito. Ayena musubati omino yonde. Batatu na gotebi. Ne batatu. Bona nkwaino spia iga iga. Ngweito iga. Okay. Now emonge yo monginero muchibu mongina bono. Ejibono mukobuna na your brother nere linga yire. Ere maate. Ere maate.
Esababu ninki gekogera mutari kuruma ate mocha sobore mo. Esababu ngogotebi esababu muibori itu no hatubigete Okay. no hatutigete nande no twatigara komenya karati gumungina bamura bamino batebire iga for example injwa nani isukange na gesinde gai esababu nere ndageta konyora ubore mobo buna boru etari bogaete gatwa bikine kamera murabangina batatu taribo basubati batatu mubwente kobera so ubore mobori bore maate no mongina arenge emonga ya it's okay lakini karatiga umongi no kubabeka oro sekende nataka kubo liswadire simbonga ki nki motari kurwera maate moiche gaso buri mubo manyirenga no bwaino karatiga bone emonge yimo kurwanira lakini oburi mubo manyirenga ki obo no bwa abana baino batatu gusina ningo barwaniriya ro oburi mubo mo murarimbiya kwaboriri watebire nga matari ningi tutari kurwera esababu tutari kurwera ororo orochega iga michiende nero etanaine teyororo igotorari kusutinga ki no twatigetu na no tugenderete koba uno muiburi itakoretaki atutigete ekero muiburi itarenge moyo complain iti yaringo na kweresa na gotebia somo chando koretaki uchakirete na kie kingo gotebi na ki gusena kingo mo koboreri no ene serikali ngunyibori ne na ki sababu ki togo tuguteruwe choro sana ime tokoruseri gukurwa sebari igotora abantu ababi n'abantu toitete erinde tanyora richibu nonya toitete abantu kere gento kebarari kebaikuo nonya ne mongeye kiagera mbanyetagete nonya ne mongeye yatukera omonto anyore lakini mino anyore ikuo mino bomuraba ba mino mbamanyete ngaga nkwaino bamanyete biya kabisa no emata mbamanyete ngweito emonge yo mongine tambugite kwangu na kwangu yani umugondo ngene chitegati emonge ye na chete boss ya mate karati ya mate na chete babere na babere abo oyo monero oyo ndiri bare go complain ekero muibori aringa moyo mba complain ti lakini bona iga no muibori itaku oyo moyo oyo agatichenjera number 1 ekero mudisi ajicha ekera akobori ko mudisi abwate barasapara omumuro anagendete gutichecho ngecho nkwayere pakita kikeye ekero kinakiabete coach yes bane taribo twata marimo y'abantu bane this is one obuno abamo taribo bono tubarengo obuno abamo abere atatu obuno obwakane taribo okay obore mo bese totene ina obo bore rogora taribo aiga bokana chamari mayonsi baka muina taribo yani obore mo bwarugoro bokana chaba muraba bane iga cross taribo okay matagatia emonga yo mongina nero ena chitaba muraba tangani babere iga taribo aba bande babere batirete bagatuomoro bore mo bwabo taribo obono bukuru kuba basubati aba so my sister tokoboriga aba babere mbatirete pakaruguru bagatuomera bono bore mu bwaino oborugura iga iki gekogera mo gutanga abagatia mbatira iga muna abande batirete inumutigare muri rugura obori mu bunda ainoro tokobori aintu ainoro togukwana murari naki ekero muibori arenge moyo ekero muibori ana ate tobore mu bwa batete mbarororo moyo bari ekera atete ningi batare kumuboreri ng'aki gwata nacha aba barabu bakoraki batira omuibori okure batigire omutienyo erire bamanyire gotogokoreraki gototebi aesi mamenyetani gweito ekero momenyeta gweito nonya muri korwa muri abasaja iga no tukubasambira bakebetiro ringugura turi no raito kobori na intu abarari naki ningi batari kuboreri omuibori kyagera ntu no bwato monte kenyureke maybe orenga so bwato bore mo bwato eresenga maybe ntonyore montonde any of the people in the village ga ora tuerese sababu ngaki sababu batigirete monge gatia nerie yani ekibana kirita muri ababere aba bagatira ngikiagerete bakana chaba babere kwanza ngikiagerete mukanachu ngeresa ngikiagerete mukanachwa mukaho mongina oboremo omuraria yes ende njeri litangani tiangia ningambia mano sogocha egere moto sonsora na mangana ya muigukira omonte kera nsemo ase amagosari onye ninche mbwata amagoso na bongwanja nimbwata amagoso ekera bana ba minto mwana minto na ro monene osire tore kuro kumomanyi yes oyo kabere ogorukukinya ngano are oyo gatatu ogorukie kebanda gasira na inche
Bono ekero murekero boli mu bwitu bwate tu abana etore chinyomba isane. Yes. Enyumba ya minte nene ro etare konyora bantu. Bono chinyomba tore chire sumu chiyo mu chiyo tatamba tano. Na buba chite bagate boli mu bwitu. Ekero babwata bagatwatira kanse mu kadiro gorogabu tunachanete goika wika igafuto buri mu bwa basubati aba nande mbore butambugete mbore rugora okay twena nete igaboke boke asitokunya kurema kero muntu mwese bane bane okay tugaikaga emonga y'omungi n'abana ba minto mwana uyu minto muromo nene agateba ya igatiga tutigero mungi naga kali n'abana ba minto abanyaruka mbali nyomba babere tigabatigara batuye mungi na sanga n'abana abanyakuremaga ekero banyakurema omongina intu babere intu ababake babere kibande na inche bundi tuense mu yituma ate tukanachwa omongina ya tugatayuza sauri twanye twanganyira guchimate botamba bakogoti nabo bago ena nemonga y'omungi tugataya y'omongina bonte gaichaberanga ya story tunyakumure ndamini were gituraroro ekero omongina asira Shuari aba ekera abana aba minto babere batirete tukalento omongina tukamubeka ekera mwana we ekera omongina mintasira tukabateya abana aba minto emonga y'omongina keraroro ntunto bwata abana togosomi bana ntobete chisukuru mutagwanje mogende emonga y'omongina eriere rugoro mwagachirwaroro erinde mumenyaroro ntuonde tayo kubabori nonye mbona igo murari bina toreiga onde tayo kubori nsemeye eyemonge y'omongine ino asaba muraba bane ndi naro rimeto buri mubo yani ngakabito biya onde tayo rimeta ige bintene byabasubati bane byabasubati byo kabirega babe ndagere nini musimegete ino musimegete onde onago chaba cheginga bono tuwatanire ndagereje ku omongine aga bono tuwatanire gento gete umurari asaya kwani akarangira neri mbuyangu kubuli nanje gakyo umurari yabona asama ngana yonsi pia kwanire yes asoko korere kene kenisa ngana ndi yakwanire kene yango tabia kene boyo nande mbu yotumike kene wangunza esinya sawa koreke wanjira yes ekera goteba ngabana ba minto mbabere bare umwana uminte kera kwete mumanyi nande nera tukurira bakitaike ekera kwete mumanyi uminta tumaite buna bana bamwabo ekera tumaite buna bana bamwabo ntune ruri support ntu abantu bomaheti tukomanyi kwetire bitina mumanyo mindo ekero boli mubwari gwa tutatu geto igabwate abwate byasaro mugonjiro byo konyenya igatebeti abari gwa taiga akabatebya abana ba mindo bari nyumba emonga ya mama monyenenei njase murange nonye nake nabo ngwisanikano lakini oroje yamanyiro wikiro moigori oku chimo sinari ntari ku understand chimonga amagotebe ekire ibere mogoteba maate ne monga naga ne monga ali na se nyumba bono emonga ya gukwanira y'omongi nene neigu monga ki eji ekere kone ne gwe sababu neri tebete ngabana ba minto go baringi ngakikonye abaisike mbabiri bukabachi okay yani emonga ye getigire nene asengenjo ya inwe taribo asengenjo ya inwe bona ekere monga ye tigira asengenjo inu baba nande mbu yankobori gakyonya abarigere linkobori bobe maybe na bagotokonya mwatebire ngaki emonga y'omongi nere rugoro moje gareji muna chaba murabonsi bakamoino asengenja abana baita basubati mbari nyumba mwatigirwe monga ejiga mwasimikire ndagira ndoche misinero ndochi chibando nchiro ndochi chingende nchiro ndocha maemba naro ayena mumurumi no mwadimitiringa ngaki muntu tana gocha kubachegi mugunda rugura muntu tana gocha bono liswali nkubuli neri ekera mwatebe tunge monge yetigwa nene kiagera moro that means yatigetu because of you why mutari kurumate muicha se monge yatigetu nene ya ino korengana na kwa eresire umurari mbi yamono kwa buri watebire ngansa babu kitutari kurwera mahate yabona esababu tutari kurwera matari nakweresa ngaki ainurigere liga muchonde nole orega iga okay ige sababu mutari koratiga ige sababu mutari kurwera mate alitimete skwabatireyo ige sababu mutari kurwera mate neringe murangi ne michinde mu chonde to yoga iga bono rugura gero rusana muko nyaro cha komenyo ngakioro chumurari turaje komenyororo nonyo bagotosetarie sibare basetiri tangani abana babo good ne chibando chiane buna bono tebire ngaki ngabando ngambari gotu paka basumura ngakira bakabumugambi bagusumura bu macho muri gasi mwanto matene nkongo finally ni mbana komera actually the two of them mbana komera no turana baro mugondo that is our work anyway babandi ngobore maswali amanyerera igatukuri kiagara ndojerire ria bere bobe emonge muko na kurwanira mate eye butore tamura babere
aba muraba muraigwana batebe ng'aki because nere ngomubone riswali elio moigwane ng'aki ya bono inutigara mata ali esimure ino abasubati ali esima mumina batigete aba muraba babere batebe bono tiga baicherogora ige storega obore mo babona chega babere batire una bari babere batire batigere mate mwanje Chenaga ni komanyana ki osenaga ni gotebana ki trochi otebire ngamba bere tu atigarete nyomba oyo minto yo matayo mwana oyo musubati minto tayo kiagera kinaga tindikire tayo tayo roro nje ikirenga kiane kiro muntu anyore ensemo yaye asagocokera nasakoiranira igobona aba murabane na abaiseke emutagete obore mu bubwatu buya kiro muntu arengani obore Equal share. Very good. I enjoy that. Enjoy. Bas. Ba abaswati abami no. This one na muboneri. Ndete nkuburi swali romanya kwa resa maybe bunoroche. Barate abanga kiti katotigare maataria. Bono alisema mama tutigaro. Bache baba chinchiri rora. Because ndo chobori mono batabu mbore ngaine inu mwanje umuraria egente kwingia kwane tumapema ekogera mangana yara chireji process chintambi achire kurwasa bagambi muchibu naro rweta urukuru kumakiya oyo ndo chirororo omusabu chibu gambire tukagenda so mutio naro chinje tukurwa karwa akagenda abo tuachie toro bune family bakoborigwa esababu nereri bakeresa bagatebunga enseme ya mate iranyarekana munyetigerwe aba babere banachirega bagende monga y'umugina no mwanje bakanga bakatuga bagatebiwa murage munyare murumata mugende rogoro bakanga bono lichiburi gasinya goikara bono n'umutiyo agasinywa ingikere rigoro twarwaroro bono ende nari tuaje tukavuga abantu baito bankabe family yonse ya na endo murari no tengaki neta keira buya no ne kenyoro kyari kurangerwa wetere family ya mwanya choti ekenyoro kirangerwe amangana yari gutaturigwa buya wetania asa kunya kogenda igara tuturi buya ari kogera na uba manyete nkeya buya na uba tumanyete buya na uba kere gento kere family na uba nyamanyete ekogera ubu nabono gwacha abu no mogeri no muraria na tokweresa ni ngweresa na kweresa tokunyara kubwata buya lakini abantu be family ito ya mwanya choti abantu baminto be kenyoro na uba manyete igoro yenke tobunera ama ene na ende naringa oyo no muchioma utari muchorega gotebanga nuro sana ono muchorega eneri korierie neri korita kere kore mweri ikogenda ari pare ristwarwera ekendo moraria abana abaminto no ebarega no barraiga enyomba yo monginaria una barega kiro monta kurugaga onde teyo ogatebanga na rosiri ndagera omwana ominto nchobeke mono onde teyo kokore kwende kiro monto igakuruga kando igobo maene nyombaria amatusi ari nyombaria etogosinyuka bana engencha banyaruka babakora mama tusi ugogo sinyuka bera na bana nyomba no oborie binyoro no na dungurusha ngwire nkoire bwechindu kuchindari amatusi bakora amakero bare nyomba yo mongina amatusi no into togosinyuka bera na bana nyomba ndobwa tibu yani ndobwa tibu subore ngake nyomba tore ekogera kibasoire nyomba kibasoire mu mongina na amatusi ari amaruro atari amaskani my sister Ruto njua tena asenda njua tena asenda ege chigwaye bono guse na kinachira kara njua kaita tena nchitokore mbre adure tena ngobori swali rimo nandengenda kusira kwanda ngeri njoma ndega roko ndagina bonde igo ichua aya nyore kyako totebi kara nchuo nchubono nchu tena umuntu kara nchuo ota nchu tena okay no bwate muntu kenyora karaigu karati garende tena kenyore keina no bwate muntu tora ikaranse nere tumubori ngaki obore mubo bwabo Ruto ngakibore esa uri ari omoibori ukoro kunya choti otebire nkura amatora matusi karatiga igwa karatiga side yao onabori riswari riororo igababa
ekenyore ekikiaino no bwate muntu ndi uratebi ngaki kaka gaki genda sigite muburi no enyarebe yani anyone turagenda boni kana ituburi nche murariti gamba tebiga nche no mukengare okay asoyo nero bwate ekenyoro kweguna tambo ekenyoro Thank you so much. It's okay. Yani umuntu oyo gukwana ngankura ma. It's okay. Mwancho morigereria. Mwancho morigereria. Kwa igure ngane yibunere so inche naikirabo lakini gento ndaba advising keringa ki baomerana ne family baigwane basorofo manganaya ekyagera muna gwategereire no nayo mutegereri ekineke kere raisi sana ekeke kere raisi abantu baise komera ne family baigwane ekinege ntege kentaro chige kona kwenda chi process chi nyinge abantu bakona kurwana bosa ekinege ntoborie family eyibate bayanya choti yari gwanja ikutane ekese ekebe solve is a very small matter una tu airesa ndire gaiga is a very small matter tukure egasi Yesu kebosio maritane gorokoroja sikaka sungura nyasaye oyo obono boremo borangetirie kasi gaiga abana abaminto babire bagwenete gocha basikobera gaiga good ngagete ngamwe igweto none chinyene bina kondo ko ngomonto oyo bina konda amagaiga asemore igoro batakere barato tore mestora ari bono nere monga yomongina ejabona ya mate echaye kwa ngorwa na eria moino eye bono gatia buna ndine ye mumuro yo minto sirete bono moino no mumuro ndo kabere nero echakerete rogora ari esetwa echakerete nsabo se chaye yabo lakini obore mo banyina ngaibo chakerete insega bo chakerete bona saka monga ko mongina okay gotirimboka twende ngaitwara gwetera tutirimboka igario kware tremes na ande nkorwa mutaigwana netina limo kumai ikobore muno obogeta no obogeta bono uchimata na ande nkwao amwana na gochiari mu mumuro mino mu mumuro minte nyombe wari nyombe ne ya mamo mine okay na mwina ade chokoni bono bore mo buna bore pakarugora ari bwa speaker na buo bone mongende na ende bone ya matha inere ruete gaikase kirangu atikere ndetere mesia ya tata kaitata maite na ondokire sauri miaka ibere ndanya gutacha de bono ngose na kini kana cha kaka nye miaka ibere torate jango se bono gwatachire iginege gasi ngokora njwa tene na ndekera kwa rugiro mwana ominto na ndwa smile tene na miaka ibere gete no bamenye miaka ibere no bamenye nyumba oroje na ba omeraniri mwana ko omerana gete no bamenye nyumba gete no bamenye tao kaitata bash no tokolega ai baba oyo mumuro mino agento kera nechi meme mogweta na jioka igento moita ne nechi meme iguana ratiga iguana moikara sense mupango bugima nagotebiringa twana ni omurari nagotebiga ni nyugweta ine ikwasha utagite nagotebiga nonye nekero rigosorire togani omwama tamanya ebona nonye no mukungu wekero mwegosanire nyumba togani abana bamanya manya inu mweka babere yende rumu gamba mukora mangana ayo tari ekenyora goteba ngekenyoro ninge ekenyoro okay kenyoro mambi na mambiende mwancho morigere embure ature abaga omorokire ndugwe sister baba minto tero jibona bachirega after miaka ngo whatever after 2 years tana goja no bamenyete nyumba ai moga me gwara mutiga magana mangi madetana kurukura jasika kafa oyo biya mono ngana yigisaro kubori ubore mutugo soka nusuko kolenta basacha gojaga ngana ubore mubago choko kubori yani ikingi wetega mwarengo mwe uba ukona wetega abantu matagara tirugorali abantu matagara tirugorali ga inugenda barali ndina biya mono